Kei te whakapuaki whakaaro tētahi o ngā kaumātua o Ngāti Tama e pā ana ki te whakapaunga o te pūtea tata ki te 20 miriona tāra te uara ki ngā kaupapa whakangao hua kore. Ko te nuinga o taua pūtea i pau kurī noa nei, i ahu mai i te whakataunga Tiriti a te iwi. Ahakoa te tokomaha o ngā whānau e riri ana, e pōuri ana hoki i te ngarohanga o taua pūtea, Ko Tiki Raumati anake te kotahi o rātou e whakaae ana ki te kōrero ki mua i te tā whakaahua. Ko Ngāti Tama tētahi o ngā iwi e waru o Taranaki, koia te iwi raki rawa o te rohe o Taranaki, e 40 kiromita i Ngāmotu. Nā ngā mahi muru whenua me te raupatu a te Karauna i riro atu ai ngā whenua o Ngāti Tama. Nā ngā mahi a ngā rangatira o te iwi, kua riro atu ā rātou rawa pūtea hoki. Oh, mamae ana, mamae ana e toko aku mahara ki o tātou tīpuna, nē, nā rātou i whawhai mō rātou whenua. He take tēnei i whāriki ki mua i te aroaro o ngā uri o te iwi i ngā rā tata nei, nō nānahi nei i puta ai ki te ao mārama. Engari ko Tiki Raumati te tuatahi o Taranaki Whānui kia whakapuaki ōna whakaaro ki te hunga papāho. Nui ake i te 10 marama rātou e tuku i ngā pātai mō ngā whakahaere o te taha pūtea, hoi anō i te Rāhoroi kua taha ake nei kua tūwhera ngā pukapuka, kua kite ai i ngā raru ā-pūtea. Koina taku mamae, nē. Ngā uri whakatupu, me pēhea te whakatika. Tata ki te 20 miriona tāra te pūtea kua ngaro. 12 me te haurua miriona tāra o taua pūtea i whakapaua ki tētahi umanga pūmanawa rorohiko i Te Pāpakanui a Māui. He mea whakahaere ngā rawa me ngā pūtea a te iwi e tētehi uepu pakihi o Te Iti. Ko Greg White te tumu whakarae, kua mutu rā tana mahi ināianei. Ka rau e mōhio he aha te take i ngaro, engari ka noho ko hoki tāua te whānau a Ngāti Tama ki te pōharatanga. Ko te kōrero a Tiki Raumati ināianei kia tūpato ki ngā moni toto. Potaka Maipi, Te Karere. Nō reira, he aha ngā mea hei ako mā tātou i tēnei raru nui kua pā atu nei ki a Ngāti Tama? Āe rānei me whakarerekē i ngā tikanga whakahaere i ngā rawa e whakawhiwhia ana ki ngā iwi i raro i wā rātou whakataunga Tiriti? Anei a Peata Melbourne. E hia nei nā tau i pau hei whakatutuki i te whakatauna, e ua tau noa iho hei whakapau i a ia. Whether it's and a poor management or poor decisions on investment, it's just very sad that after all this time going through negotiations and settling with the Crown that most of it has gone on some bad investments. Tata ki te 20 miriona tāra kua ngaro i a Ngāti Tama. 14 me te haurua miriona tāra i ahu mai i tana whakatauna tiriti i te tau 2003. Heoi kei te whāia tēnei tauira a Ngāti Tama e ētahi atu iwi. And I think in this case we need to be cautious about any lower returns or difficulties being generalised out to all Māori and reinforcing prejudices against all Māori. There are iwi that are doing really well with their investments and we need to keep that in mind too. Nō reira, i ahatia? E whakapono ana a Tau Henare kia tika rawa nā mahi whakahaere, whakaritenga hoki. There are accountants, Māori accountants, Māori lawyers all around the place. So I think that, you know, it's, it's about prudent management of your assets. And, and like I said, I think the, the majority of iwi are, are looking after the assets post-settlement. Engari ka waiho ake ki ngā iwi te whakahaere rawa i muri nā whakataunga kerēme, mā te Karauna rānei ēnei tikanga e kawe. No, I don't think the Crown needs to play a bigger role. Um, I think they need to look at their own processes and play a role that's fair and just. Hei tā te Minita mō ngā Take Tiriti, ko te whai a te Karauna kia noho mātau ngā iwi ki te whakahaere i ō rātou ake rawa. Peata Melbourne, Te Karere. Hoi anō rā e te iwi, hei whakawhānui ake anō i ngā kōrero mō tēnei take, kua tae mai a Shane Jones o Reipa. Tēnā rā koe Shane. Kia ora, kia ora. E aroha ana koe ki a Ngāti Tama? Ā, i roto i te āhuatanga Māori, tika ana kia aroha ki ngā kaumātua, ki ngā whānau nō rātou tēnā iwi. Otirā, me mahara tātou, ehara i te mea ko Ngāti Tama e tūpono ana ki ngā raru pēnei, ia rā i roto i te niupepa ko ngā umanga me ngā Pākihi Pākehā e taka ana noki ki te raruraru. Me māharahara ki ngā tikanga whakangao pūtea a ērā atu iwi? Ā, he tohu tēnei me tūpato, kia, me, me, me whakaaraara tātou. Ā, te mate kē, pēnā ko ngā iwi nonohi, he iti te pūtea, nā, he nui te hiahia. Kaua rawa e tuku i ngā moemoeā rahi rawa, ā, kia, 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 kia hoki mai ki te pokepoke i ngā kaiwhakahaere. Pēnā he iti te pūtea, me āta haere. Me te aha, kei te tino whakatairangatia ngā kaupapa whakangao pūtea ki tāwāhi i tēnei wā. He aha ō tohutohu ki ngā iwi? Ā, kau e waiho ko te katoa o ngā hēki ki te kete kotahi. Ki te pakaru tēnā kete, ngahoro mai ana, nā, patere ana ngā hēki katoa. Me āta wehewehe. Ā, arā noa atu wētahi rōpū papai hei whai mā ngā iwi nonohi, pēnei i a Poutama Trust. Ko te moni i tukua ki a rātou mai te wā i a Bill Birch kei te takiwā o te 30 miriona tāra, kāore anō te taiheneti kotahi kia ngaro. Me huri ki te kōrero mō te taunaha hinu ināianei, me tērā tikanga kōwiri i te wai ki roto i te papa kia mātoetoe mai ai te papa e kite ai, tūpono kite ai he hinu i roto. Kei te haka ngā kākāriki e pā ana ki tēnei kaupapa. Pēhea koe? Kei te haka hoki koe? Ā, kāore. Ko ngā kākāriki he pahupahu noa iho nei. A tātou te iwi Māori, kei pōhēhē tātou e ora tātou mā roto i te whakamirimiri i a Papatuanuku anakenake. Me rapu e tātou tētahi, tētahi huarahi kia kaua rawa atu ā tātou whānau e papahoro atu ki rāwāhi pēnei me Perth, ētahi whenua pērā haere ki konā haukerikeri taonga pūngao ai. Ka mutu, hari te mea, me anau me, me kaua tātou e, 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 e whakahāngai i ētahi ture, engari arā noa atu tētahi oranga kei ōku kāinga pēnei me Tai Tokerau, Ngāpuhi, Te Tai Rāwhiti ki Te Waipounamu, kaua tātou e whakarongo ki te reo o ngā kākāriki anakenake. Ko tō rātou reo mō rātou ake. Horakau māku ki a tātou e whakaaro whānui ana rātou ki te katoa o ngā whānau e rapu oranga ana. Ko te mea whakamataku pea ki ētahi iwi, kei raru a Papatūānuku i tēnei momo mahi. E mea ana koe kāre he raru e puta? Ā, Ina huri koe ki te hau kerikeri, ehara i te mea me anau e kore te raru e puta. Engari māku ki a tātou, pehea, pehea hoki tō tātou aroha ki te raru ki ō tātou tamariki, ā tātou taitama Māori, kikī ana ngā whare herehere ki ā rātou pai kē me whakapau e tātou ō tātou whakaaro, kia kaua e whakaaro ki te, ki te, ki te pokenga pea o te wai i roto i te mahi hau kerikeri, engari me rapu me pēhea rānei ngā mahi whakawhiwhi mai ki, whakawhiwhingia mai ai ki ā tātou tamariki. Koia tāku āhua āwangawanga nei, tā te mea kua warewarengia tēnā āhuatanga. Ka rawe Shane, ngā mihi nui ki a koe mō tō whakawātea mai i a koe.